Áður en við byrjum vloggið þá langar við að sýna ykkur bráðskemmtilegan bjór sem ég prófaði um daginn. Jæja, þá það videoblogg nummer 24. Því að stungjaði mér um daginn að gera kannski svona tækjablogg. Svona tækniblogg. Tala eins hvaða myndavélar og græjur ég að nota svona að taka þetta upp. Það bara fín hugmynd. Ég samt ekki fara í einhver svona tækni gaggrinni. Það eru margir sem þekkja þessi tæki miklu betur. Þannig ætla bara að segja hvaða tæki þetta eru, hvers svona ég er að nota þau. Og hlekkja bráðið þannig að þið geti skoðið betur ef þið viljið. Líkandi á tækifærið og tala kannski aðeins þessa svona videoblogg senu, ef það má kalla hana það, sem er verið eiginlega ekki vera til á Íslandi. Það er nóg til af snöppurum. Mér finnst þér eitthvað minna svona, og kannski fólk á Instagram og eitthvað Facebook story og svona sem ég raunni verið að viðkjanna að ég þekki voðið illa. En það er minna fólk sem verið þér að gera svona lengri vídeo, klippa eitthvað og svona eitthvað, gera eitthvað svoleiðis kúnstir. Og það er elvist til og ég leti úa vant það. Ég veit vant að það væri fleiri, gaman ef fleiri vildu prófa þetta. Einhverju eru áhugað því endilega að setja sig í samband. Sömulega eða vitið einhverja, þá með þið gert að setja hlekki fyrir mig í hérna, skilabóðum fyrir neðan, kommentin fyrir neðan, því að ég er gaman að skoða efni frá Íslendingum. Maður eru aðalega haft svona erlendar fyrirmyndir í þessu. En með tækin, byrja að nefna það, ég engin sérfræðingur, ég kann voða lítið á þetta og er bara svona, að nota þetta eins vel og ég kann. Þannig að þetta er sömulegis leita til annara með einhverjar ráleggingur hvernig sé best að nota þessi tæki. Myndavél sem ég er að nota, Canon 80D, svona miðlungsmyndavél frá Canon. Kosturinn við hana er að hún er með svona fliparound skjá, hann ég get horft hérna sjálfan mig á minni að gera þetta. Gott svona þetta geta staðsett sig þegar maður tala með sjálfan sig í myndavélni. Á henni ég með 10-18 mm linsu sem svona wide angle linsa þannig að ég sé svona ég núna ekki nema 30 cm frá linsunni en ég þarf ekki að halda þessu það langt í burtu frá mér. Til að halda þessu frá mér er ég með svona Joby Gorilla Pod sem svona beyganlegur, sveigjanlegur þrífótur neðan á upp á hljóðu að gera. Ég er með Rode Video Micro, lítinn svona utanleggjandi hljóðnema sem er alveg gullinn, það er hérna hljóðgæðin skipta svo miklu máli. Það tala það að fólk geti alltaf fyrirgefið myndgæðin ef að hljóðgæðin eru góð því að það verður svo svakalega lýjandi að hlusta ef að hljóðið er svona eitthvað sem maður þarf virkilega innbyttisir að því að heyra. Þannig að ég er með hann á þessu. Ég er með annan mikrofón líka sem að félagið minn lánaði mér og sem er fínt en þessi er bara svo meðfærilegur og svona hann er góður sérstaklega því hann er með svona dead cut muffler svona sokk utanum að þá virkilega hérna dempar hann öll umhverfishljóð þannig það er það að vera úti í vindi og svona gera þetta loftmyndir sem ég hef verið að taka er ég að taka svo þetta á drónan minn sem er hérna DJI Mavic Air dróni svona eiginlega minnsti svona alvöru drónin frá DJI. Já, fleira. Svona secondary myndir, svona aukaskot, hyperlapsa, svona svolítið af síminn minn, Samsung Galaxy S9. Og ég er með svona ódýrt sett af linsum bara af AliExpress sem hægt er að henda á hann. Það er til einhverja góðar svoleiðis, ég fæ við kannski svolítið framtíðir einhvern en ég er bara með ódýrar svoleiðis og það er svín virka. Og það dugar svona til þess að gefa til þess aðeins víðari linsu áhrif og svona í þeim þessi að húma, já já, með þeim linsum síðan klippi í aldraslið bara í DaVinci Resolve 15 fríútgáfunni og það er tól sem gerir miklu meiri heldur en þannig sem ég þarf að geta gert en það er gaman að hafa eitthvað svona verkfæri sem maður getur lært betur á og getur vaxið með manni en annars þá er þetta bara svona er svona prúfur hjá mér og gera 2004. Vídeóið mér finnst það var skemmtilegt mér finnst það var gaman að fá líka eitthvað smá feedback á þetta bara áhugamál mér finnst rosalega gaman svona dagana fyrir því nú er 29. desember mér finnst það var gaman að heyra svona smá sprengihljóð það umhverju eitthvað hátilegt við það og góður undirbúningur fyrir áramót en já alltaf þetta er bara svona þetta er bara hobby hjá mér gaman að gera þetta læra á tækin. Það er svona ný tæki fyrir mér
ekki síminn kannski en ég hef aldrei sko verið eitthvað að taka ljósmyndir eða neitt svoleiðis þannig að og það svo sem alveg annað dómein út af fyrir sig en hérna það alltaf voða gaman að gera þetta endilega, ég vil hvetja sem flesta bara byrja að vlogga nota bara símann sinn, það þarf ekki annað heldur en bara fara símann getur verið ágætt að hafa eitthvað á honum svona til þess að stabilisera hann svona sé ekki allur svona utanlega getur hljóðnema þessi kostar 5.000 kall þannig að það eftir nú ekki að setja hann einn á hausinn og bara súper góð hljóðnemi og með einhvern smá adapter þá hægt að tengja þennan við farsíma líka ég byrjaði mynd á að nota hann svo leiðis þannig að það allt sem þarf og svo bara hlaða upp á YouTube fín klippi fóru til frí að það ekki að gerast ásköfunda af einhverjum rándýrum Adobe svítum Já. Takk fyrir 2018 Þetta búið að vera gaman Hlakka til 2019